Kyllä kevät on käes. Kyllä temperatuurista eri aru ei saa, aga autot järgi saab aru, nii et mehed on kohal. Kevät on järgi auto, vaata, siuke kollane leht. Kollane leht, jah. No tere ka, kuule. Tere, tere. Kõik see pere. Teeme kahes YouTube'is paralleelselt videot. Mina näitan teile oma nurgalt, Karel näitab oma nurgalt. Ja vaatame, kuidas meie üpper-super Turbo Nissan häälte saab, et põhimõtteliselt nüüd on uus käigukast. Yes. Tunnen hea. Sa tegid ka, on hirmus hääl, kui tõmbad on ju. Ja no, ta käigukast, ma vaatasin, see sidur on sisse töötamata veel ja natuke vaja reguleerida, et ta ei peata päris kinni. Et, kõik tristi autot teevad, kus juures niimoodi startis seal kõnks. Vahet ei ole, ma ei tea, kõigil. Sittast reguleeritud. Aha. No, proovime paremini reguleerida, aga see kolks muidu, on alles. Muidu ei, väike kolks peabki jääma, aga lihtsalt, et oleks sulle eelmine nädal näidanud, mul oli üks põnev auto siin tünas, kuidas käiguga, sekventsial käigukaist vahetasid niimoodi. Ja rallikrossis on mul ka kogemus, need käigukaistid, mis teevad kolksu nendega, need hakkavad taust katki minema. Aga see, ma saan aru, et on tutikas alles. See on tutikas niimoodi, et ma ei tea, vaata, vaheta käike, mis su kogemus on, kas on hea või halb. Sulle ei ole seda load sensorid, et saaks teha katte, aga siduripedali lüütid vist ka ei olnud. Ei. Et me ei saa ka seda kasutada näiteks. Et... See kasti tootja väga üldse ei tahtnud, ta kaks korda üritas mind ümber peenud, see ei ole vaja seda tristis. Okei, no siis ei pane. Ta võibolla kardab ka, et kui see nii kat nii lähedale seadistada, et võibolla hakkab see kasti lihtsalt natuke võibolla lõhkuma. Tegelikult vastu pidi on, see on ikka käigukasti huvides see kat ja sellised. Mulle meeldib seda, et sa saad teha näiteks throttle flippi, et sa vajutad käiku alla, siis ta aitab sul segusiibriga kaasa, et sul ei kukuks auku. Ja siis sa saad ka teha seda, et kui sa lased sirge peal, tandemist teise eest minemas, sa tõmbad lihtsalt üksteise otsa niimoodi, et sidurit ei puutu. No me võime tulevikus katsetada, aga vaatame algus, kuidas te nii sama no, ma tean, ma võin sulle öelda, kui, ma tean, kuidas otse kiiresti sõita saab, nii et siin jääb minu sõna peale isegi siis peale katsetust. Aga tead, sellega on üks probleem veel, kui ma Riias näiteks seal sisenemiskiir on 150-160 km tunnis, kui mul on nii hea kiirendus ja ma laon neid järjest, siis ma pean enne joontub juba pidurdama, et see oogu on liiga palju. No siis, aga sa ajad teise venna niimoodi segadusse, et see vend ei saa aru, mis kuredi jama on, vend peab eest minema. Ja siis hakkab järgi pingutama ja panab kuredi välja. Driftis on tegelikult siuke reegel, et kiirendusmaal peab ühtiselt kiirendama, et ei tohi vigurdada, pidurdada ja kiirendada ja pidurdada ja kiirendada. Kiirendus peab ühtlane olema. Et sellega nagu aga eest ära, aga eest ära võib panna, kui autol on jõudu ja kui sa suudad siukse hooga kogu aeg siseneda. Selles mõttes võib, No, vaatame tulevikuks ka me natuke midagi, mis ühe korra ära teha. Ei, aga see käigu hästi ära testida. Vaatame, see ülekanded on juba päris põnevad. Et, ma arvan, et siit toodab küll. Aga Lauri on valmis. Pani auto tünasse kinni. Ja ma hakkan siis vaikselt rullitama ja vaatame, kuidas käitub. Siin on ju see pop välismaa veskeit nüüd. Nüüd elektrooniline veskeit. Seda ei juhita siis enam solenoidide ja voolikutega, vaid täiesti elektrooniliselt duty cycle'iga keeratas lahti kinni ja hoitakse seal, kus ma tahan. See, kuidas ta reaalselt töötab, seda me saame kohe teada ja näitan teile ka.
Kaitsevil sama palju. Ära. Alt lihtsalt vaata, vaata, kuidas tuleb läks. Täiesti piip nagu. See on hea. Teeks nalja, mõõdaks veere kaua ära. Vaataks palju mootoris teeb. Ma saan aru, kui auto on driftiks valmis. Mul on käinud neid driftiautosi, ralliautosi, tänavautosi, võimsaid, igasuguseid. Aga vähesed on sellised, mis tahavad dünopidurilt saada 45 paud. See on nagu, neid on ikka harva. Neid on sellised Dodge Viperi sarnased pillid, millel on newtonmeeter ja seda kohe. Ja siin sain proovida. Põhimõtteliselt ma tegin viimased tõmbed kõik 45 paud, et tekitada seda maksimum koormust. Ja ta oli köhi ka selle peale. 3 tonni juures on põhimõtteliselt kõik olemas ja kuni piire ja nii välja. Ja Karel arvas, et võiks teha sellise testi, et vaatame ka palju mootorist hobujõud on. Et noh, kõik ju räägivad siin erinevast jõududest. Reaalselt on seda, et mootori hobujõud on alati suurem. Seal on juba maha arvutatud see kadu, mis on veere kadu ja me tegime testi. Veere kadu oli umbes 30 hobujõudu sellel autol. Täiesti reaalne. No, kes tahab näha? Tada! No nii. 700 hobujõudu, 925 newtonmeetrit. Ei ole oluline see maksimum number, vaata seda. 3 tonni juures on meil 800 newtonmeetrit. Piires on meil 800 newtonmeetrit. Igal pool on newtonmeetrit. Ja see on see. Vaata nüüd hobujõudu, kui sa võtad nüüd hobujõudu. Meil on 4000 juures juba üle 500 hobujõu. Meil on 3000 juures üle 300 hobujõu. No ma ei usu, et väheks jääb. Kui sellest väheks jääb, siis ma ei kujuta, et mis ref peab see olema. Ma ei jääb refi jääb. Valino peab jääb. Jääb, jah. Võib olla, jah. Aga ma ütlen sulle ausalt, et see ref, mis ma praegu näen siin all, see sulas mul tünos ära. Ah, vaata. Tutikad refid sulasid ära. No pehme. Ja tegelikult oli seda vaja ka, seda torki muidu siia rulli peale maha ei pane, rullid on juba natuke kulunud ka ja kui siia tulla mingi tänava rehviga, siis sellega me poleks elu sees suutnud seda maha panna siia. Kuule, aga räägi nüüd sellest elektroonilisest veiskeidist ka või elektrilisest, mis seda arvad siis? Võtame nüüd selle asja kokku. Elektrine veiskeid ei erine oma läbilaske võimelt tavalisest. Ja seda ma teadsin juba ennem ja kui eelmine aasta me rääkisime pikalt sellest, et ma reguleerin turvarõhku segu siivriga, sest et üleval pöördes veskeit võib 100% lahti olla, sealt voolavus on nii väike, et ta boosti kontrolli olla ei saa. Ja ütleme niimoodi, et ma ikka mitu tundi nägin vaeva, et saada see boost stabiilseks, aga lõpetasime ikka nii, et segu siiver juhib seda boosti. See veskeit on väga hea toode ja võib öelda, et kui sa tahad nagu alt kiiresti boosti ja kui sul ei ole vaata referents boosti, mis seda veskeiti kinni hoiaks veel olemaski või seda on vähe, siis see elektrooniline hoiab täpselt nii kaua kinni, kui sa tahad ja me saame boosti nii kiiresti ülesse, kui endal vaja on sisuliselt püstloodis. Nüüd on teine asi, et saada see peale seda, kui ta on püstloodis ülestunud kontrolli alla. Ja veskeidi voolavus on lihtsalt niivõrd halb, või siis selle torustiku voolavus. Ta on tegelikult väga kehva nurgal siin ja see torustik tuleks ümber ehitada, et heitgaas tuleks mootorist välja, otse veskeiti, mitte nii, et tal on väga lihtne minna turbosse ja veskeit on hoopis sellise nurgal, et heitgaas siis, ütleme siis nii, et backpressor võibolla läheb sealt veskeiti toru kaudu välja, mis ei ole nii efektiivne, aga mootor püsis koos. Karel on õnnelik, ma loodan. Yes! Ma vaan rooli tagasi, et leitumine. Jah, kuidas sul, millal testipäev on? Ma ei tea, külmu välja veel ei ole. No. Siin, ma vaatan, et siin saab testida, siin on jäljed maas juba. Palun väga. Kuidas sul see retnik lubab? Meil on, näed, siin plats on meil kasutada, aga noh, loomulikult me niimoodi ei hulla, et keegi peaks pahaks paneb, aga ütleme nii, et ma arvan, et kui sa paar sõõrikut teed, siis selle üle on hoopis kõigil hea meel kui kurb meel, jah? No see on suletud territoorium See on suletud territoorium, siis, et siin on lapsevanemaid vankritega siin lähedusas juba, aga
aga hulluks ei tasu minna, kiirus suureks ei lähe. Aga ma võtame siis kokku. Põhimõtteliselt, Karel, mis plaan on? Lähed testid ära. Me nüüd ei teinud sulle nagu palju erinevad võimsusi. Ma tegin sulle nupu alt nii, et sul... Et see vääne tuleb vaiksemalt, eks ju, võib-olla, et natuke rahustab seda alt, aga me sellist asja ei saanud teha, et eks 0,8, 0,9, 0,7 ja üks paar boosti, sest et siis kui asi muutus stabiilseks, oli meil rõhk juba üle ühe parri kaugelt, nii et, aga räägi, mis plaan on. No, oleme testime, vaatame, aga siis kui ilm on enam vähem lubab kuskil kräe peal, ma ei tea, kas märtsis jõuab, aga aprilli alguses kindlasti. Kui ilmad on soojemad ja vaatame, võtame plaani selle turbotorustikuga äkki natuke ümber modifitseerida, et see oleks ikkagi vaagi värk, oleks nii-öelda efektiivsem. Jah, sellepärast, et peale 5500 pööret ma tegin veskeidi 100% lahti ja sellest ei piisanud, et see eeldab ikkagi väikest modifikatsiooni, see on muidugi päris suur töö seal, see ei käi nii kiiresti. No see ei käi, seda peab natuke vaatama, kuidas selle ümber teha, mida täpselt, et liiga palju peaks ümber tegema, downpipe ja kõike asjad, turbo ei siis sama koha peale, aga saaks selle veiskeidi siis siukse nurga alt, kuidagi siukse nurga alt, et see heit kaas saab valida siis, kas ta läheb turbosse või veiskeidist mööda välja. Vaatame, mõtleme seda. Hea plaan, aga isenesest mina testiks praeguse olukorra ära. Jaa. Aga seda me teame, et kui sul kaas on pojas, pööre on kõrge, siis segu siiber on ikka 40%, nii et ei ole sellist asja. Varu on, see on hea. Ja. Ei tea, palju kütust läks täna veel? Palju kütust läks? 75 liitrit. Aga mis see näitab? Minule näitab see, minule kui tuunerile näitab see, et horsepowerit on. Horsepowerit on järelikult. Ja, on, ega see, vastavad, ega see ei põle siin ju ahjuse. See on ikka jõhker, palju kütust taab saada. Jah, ja ma tegelikult seda veskeidi testimiseks ju hoidsin teda tegelikult suure loadi all kogu aeg. Ja testisin ja nagu reaalselt rajal, ütleme siis, imiteerisin seda rajal sõitu ja see, sellel hetkel ta tarbibki kõige rohkem. Aga ütleme siis Karel ja tšau ja lehva. Tšau, rajal näeme. Rajal näeme ja subscribe, like ja... Näitame teile jälle sellised ägedad asju. Natuke rohkem kui paar tiiru.